Тоозылбас парбас тус илбек, талай осхас тӱбі чох. Чыллар иртсін, че синмес аның істі сині чох. Талай тамҷығынҷа позын мағаа ол пір кӱш пирді. Харам азып, чуртас одын чӱреемде ол тамыс пирді. Пирілген мағаа тамҷығын тикке тӧкпеске харасчам. Андрей Халаров. Ана іди полған на кізінің пу чарыхха килгені тикке полбасха кирек. Ӧӧркі чайаанның салғанынаң полғаныбыстың на пу чуртаста чӱктен парар чӱгібіс пар. Кем-де аны улуғ поғдар хастынаң ал парча, полған на наа тӧреен кӱнге ӧрініп. Кем-де тізең чӱгіне арсынып, кӱннер, чыллар ілҷірбезінҷе ирік чохта ідӧк ле сӧзірілче. Полғаныбыстың на позыбыстың ӱлӱзі. Че сынап син тӧрееніңнең сӧстің хоос кӱзіне аптат салған ползаң, кӧңніңнің ніске хыллары, чуртастың узах чолы тооза айтыс пирбес сағаа. Полған на кӱн, полған на наа кирек чӱректе яңыланып сыңырап турар. Ана андағ ӱлӱс тӱсче чайаачы улусха. Писатель Андрей Андреевич Кизычаков, литературадағы ады Андрей Халаров, пістің чонда чахсы таныс. Аның стихтары, улуғ кізілерге адап пасхан чоохтары, газета, радио пастыра иділген танығлары турыстыра паалағ алғаннар. Пӱӱл аны хакас литературазы тилиріне хай син хозым иткенін кӧріп, Россия писательлерінің пірігізіне алғаннар. Писатель — аарластығ, олох туста тың нандырығлығ ат. Ноо даа тустарда писатель паза чон, писатель паза тус чарылбас парбас полғаннар. Чонның алнын алчатханнарның, чон ӱчӱн турысчатханнарның пірсі сӧс устары, поэттер, писательлер. Ноо даа хорластарда сӧс читіг чіде осхас полып, ыыжыларны чиң турған, улуғ кӱс пиріп, чонны кӧдір турған. Писатель паза тус. Пу кӧзідігде піс алынҷа алған хоос сӧзінің чуртас чолын істезерге, пасхан произведениелерін ӱзӱрерге пӧгін турғыспинчабыс. Сірернің хайиңарға пӱӱн Россия писательлерінің пірігізінің члені Андрей Халаровтың пу кӱнге, пу чуртасха кӧрізі, сағыссыразы. Полған на кізінің чуртассар чолы, улуғ чуртассар чолы позының кічіг тӧреен, ӧскен аалынаң, тӧреен ӧскен чирінең пасталча. Андрей Андреевич, сірерге, сірернің чуртазыңарда тӧреен ӧскен аалыңар, о, пістің илбек чир-суубыстың пӱлии нимедір ол сірернің чуртазыңарда? Сірер, Алексей Михайлович, позыңар кӧрчезер, хайдағ чирде мин тӧреем. Мындағ чир пістің республикада даа махтаныбыссам, асхынах полар. Аннаңар позыңар пілчезер, полған на кізінің тӧреен чирі, ол хайди тирге чарир. Тӧреен чирінең кізінің чилегелері тарапча, чонапча, кӱс алынча. Аннаңар піди сағынып алзам, чир ӱстӱнде чӧрчетсем, хаҷан даа пу аалҷахты ундутпинчам мин. Ноға тіңер, мин сағам на чоохтадым, чилегелен парғам мында. Хайда даа чӧрчетсем, ол позының кӧрімінең, поғдархазынаң, сілиинең мині чӱреемні тартча. Аны хаҷан даа ундут полбас. Аннаңар сағынчам, кізінің тӧреен чирі ол аллығ, чир ӱстӱнде прай аал поларға чарир. Че пос тӧреен аалын артых ниме чоғыл. Мында, ниме, минің саңай чағын кізілерім чуртапчат. Анаң алып алза, пу ағастарны даа, пу орыннарны даа алып алза, прай ниме. Хайди даа чӱректе тӱӱнҷектел парған. Аны тӧреен чирде ундутча чоғыл. Чӱректең аны ал тастап полбассың. Андрей Андреевич, сірер писатель кізі, сӧстің, тілнің пайын, кӱзін чахсы пілчеткен кізі. Сірернің литературазар чолыңарда мына пу Кічіг Нонов аал, мына мында чуртаан кізілер, мының чир-чайааны хайдағ кӱс пирген? Мин пастап ла кічіг туста тахпахтар пазып пастаам. Анаң соонаң кибелістер, анаң соонаң чоохтар. А чоохтарым піди, хай пірезінең сірер танызар. Чоохтарымның ӧӧн матырлары пу аалның чуртағҷылары. Мин оларны ӧтіре пілчем. Чахсы оларнаң хада чуртас ирткем олған тузымны. Аннаңар мағаа хайди даа ниик оларны сомнап саларға книгаға, чон алнына, пасха чоннар алнына сығарарға. Аннаңар піди ам кӧрчем мин, сірернең сағысха кирчем. Пу чир, ибіркі чир, минің кічіг тустағы ӱннерімні кӧп ох чирт халған. А вот піди килзеңер, Андрей Андреевич, мында чуртапчатхан чонның, сірернің кічігде хада ӧскеннеріңнің пӱӱнгі чуртазы хайдағ кӧрінче? Кӧрчезер, пу аал хайдағ узун, хаҷан даа уғаа кӧгліг ӱннең чуртаҷаң. Ам туралар даа арам полыбысхан, минің кічіг тузымдағызын. Чон таразыбысхан, туралар, хай пірее туралар иңзерілчелер. Сағам хатап пасхох, чуртас алысча, хайдағ даа пасха чоллар тілепче, алызығлар полча. Че хайдағ даа полза, минің Кічіг Ноновтағы чоным, кӧбізін хара пастығ чоным, тоғысха мин чоохтаам, кӱлӱк чон. И маң пирбинчелер, хайдағ даа сидіктерді олар алтап парыбысчалар. Аннаңар мин мында хада тӧреен чоныма, хайди тирге, махтанчам, пір сӧснең чоохтирға. Хайдағ даа полза, мына мындағ пістің хакас ааллары, ӧӧн хакас ааллары, тастыхти турчатхан аалларда чуртапчатхан чон хайдағ даа ізеністең таңдағы кӱнге чуртапча. Нименең аны палғалыстырыбызарға? Я, ізеніс чох, чуртас чоғыл, кӧнізінең чоохтаза. Хайдағ даа чон, хайдағ даа кізі, полған на кізі ізеніснең чуртапча. Аннаңар мындағы чон, мин сағынчам и кӧрчем, олар пірдее сидікке пастырарға кӱстенминчелер, хайдағ даа сидік полза, олар постарының тоғыстарын пілчелер. Аннаңар махала турыстығы мындағы чуртапчатхан чон. Ну, ам хайди чуртас алысча кирлер, ол, ниме, тоозылчалар, анзына ачырғастығ, хаҷан даа мӧӧге чуртас чуртаан кізі чир ӱстӱнде чоғыл. Че хайда даа полза, сағамғы чииттерге, сағамғы олғаннарға ізеніс пар. Олар мындағ чирде чуртапчалар. Чирге хынарға кӧнікчелер кічігдең сығара. Аннаңар олар хаҷан даа пасха саринзар парбас тіп сағынчам мин. Хайдағ даа сидіктерде олар пос чолын орта апарарлар. Іди ізенчем мин. Андрей Андреевич, амды піс сірернің школаңарда, хаҷан даа сірер мында ӱгренгезер, аның алнында турчабыс. Хайдағ сағыстар ол сірернің пӱӱн кирче? Пу школаны сағысха кирзе, ідӧк чӱрек ачыпча. Минің олған тузым прай мында ирткен. Пастағы классха пеер ох килгем. Ну, аннаңар чоохтирға кӧп, кӧбізін мин таныхтирға сағынчам. позымның пастағы ӱгретчілерін, пос тіліне ӱгреткен ӱгретчілерні. Николай Мартынович Ултургашев мында мині пастап ла пос тіліне хайди хынарға, сиртерге, чӱрекке ӱгреткен. Кӧрчезер, тігі сад. Мин школа класста одырып алып, кӱзенек хыринда одырҷаң мин. Анаң чахсы кӧрче ол сад. Кӧрчезер, часхызын, чайғызын ол ах харлығ чіли ағарча, а кӱскізін кӧрзе, хызыл, сарығ, ну, кибіс ле осхас. А ол прай кӧрім кізінің чӱрегін кӧдірче зе. Анаң пос литературазына тартылып пастаам мин, пос тілінің литературазына. Анаң иди кӧріп одырчам пу чир-чайаанны, а ӱгретчімнің, Николай Мартыновичтің чоохтарын сиртіп одырчам. Уғаа даа килістіре парыбысчаң. Аннаңар минің кӧңнім иди чайаачы тоғыстары кӱстенген полар, кічігдең сығара. А аның пасха ӱгретчі Анисия Степановна Тодышева полған, ідӧк анда даа чиит, ідӧк мині ӱгреткен пос тіліне, анаң даа пасха чуртас чолына кирген тирге чарир. Кӧбізін ӧӧнінде, Алексей Михайлович, мин чоохтирҷыхпын. Мынаң пасталған минің ӱлӱзімнің чолы. Ам мына кӧрчезер, пу ағастар, ам оны тута салғам. Мин пу ағастарды хайзын одыртхам. Мин дее одыртхан ағас мында пар хайда-да, ачырғастығ. Чылларнаң ундулып парған. Ам кӧрчезер, хайдағ пӧзіктер олар, сылағайлар, сіліглер. Оларға хайди ӧкерсінмессің. Ам сағынсам, на, сағам ойлас чӧрчеткен олғаннар, пуларнаң ӧкерсінче полар, ашса постары даа мында ағастар одыртчалар. Кізінің чуртазында хайди тіпчелер, кӧбізін чуртаста ағас одыртып саларға. А ол сыннаң даа полтыр. Пос ағазын одырт салза, хайдағ-да чӱрекке истіг. Ам кӧрчезер, пу школа, анда даа читі классха теере полған, ам школа даа солча, ӱс ле классха читіре мында ӱгренчелер. Олғаннар даа асхынах. Чыллар хайди тирге, кимірчелер бе, алай чоны нимес, но позының теербенінҷе апарча чонны. Ну, хайдағ даа полза, пу школа кӧп, ну, чуртағҷыларын чуртасха позытхан. Мына мындағ пістің хакас аалларында, тоң хакас аалларында, пістің хакас тілібіс хайрал халған. Мынаң мындархы аның чуртазы, мына мындағ чуртап чатхан чонның, сірернің сӧстең айғасчатхан кізінің, ол саринаң сағыстар илееде полар. Алексей Михайлович, сірер орта таныхтадызар. Мында сыннаң даа тоң тадарлар чуртапчалар. Кічігдең сығара олар, ну, позым чон аразында ӧскен кізі, хайда даа полза кізілердең мин позымның тӧреен тілімні пайытхам, позыма сирткем, ам тузаланчам. А нимезінең чахсы, мында пос тілін чахсы пілчеткеннері. Ну, чон позының тілін чахсы пілерге кирек. Аннаңар махтапчам мин. А мында орыстап чоохтанчатхан кізілерді тап таа полбас. Анзынаң маңат мында. Удур-тӧдір ынағ чуртапчалар мында. А пос тілін піди ӱзӱр килзе, мин уғаа ачынчам. Пос тілінең чоохтанарға хынминчатхан, пілбинчатхан кізілерге. Хайди пос тілін пілбес? Ол, мин андағ кізілерді паалирға даа оңнап полбинчам. Пос тілі ол, пос тілі. А пос тілін пілбеен кізі хайди даа ол тігі кинек киле тӧӧй кізі. Толдыра нимес кізі. Анзы орта. А пістің тіл, сірер позыңар пілчезер, уғаа пай. Піс тузаланминчабыс ол тілнең. Ниме, прайзынаң, пӱкӱлезінең. Анзы піске хомай. Пірееде орыс тілінең дее пори чоохтанарға киліс парча. Ну, даа кізі. Ну, чуртас піди поралап салғанда хайди полар. А ӧӧнінде пістің тіл уғаа пай. Ам піди чӧрчетсем, пу аалдағы хонҷыхтарнаң чоохтасхылап чӧрчетсем, хайдағ даа полза, пірее чапсых сӧс таап ла алчам, тудып ла алчам. Ол сӧстернең тузаланчам. А мында диалекттер хоостыра паалирға чарабас тілні. Пістің прайзыбыстың пір тіл, хығыр полбинчабыс, оңнап полбинчабыс, тіглепчелер. Ол саба ниме. Мин анзына киртінминчем. Пір чон, пір тіліг, а тузаланминчатхан сӧстер кір парча, анзы пар. Аннаңар даа оңнап полбинча поларлар хай піреелері. Анзы тілге хайди даа ӱнетін кӱстең кирген сӧстер. Но мин сағынғанда, ол сӧстернің таңдағызы ідӧк тус кӧзідер. Ол наа сӧстерді киргені, ол пір саринаң чахсы, че ол сӧстернің ӧзен чілегезін пілерге кирек. Пірееде піди сизінмин халып, пасха даа чоннарның тіллерін кирерге кӱстенібісчебіс. Анзы парох. А ӧӧнінде пос тілін алғыдар ӱчӱн улуғларнаң чоохтазып, пасха-пасха аалларның кізілерінең чоохтазып, наа сӧстер тілеп, анаң піди чалбах тузалан сыхса, ол пола-пола пістің чонға кір парар, орных парар тирге чарир. А піди пасчатхан улустың, сӧснең айғасчатхан кізілернің, ӧӧнінде пу писательлернің, поэттернің тілінің пӱӱнгізінде паза аның таңдағызында иткен киректерін нимеде кӧрчезер? Хайдағ хозым, хайдағ тоғыс идерге киректер олар? А піди пістің пӱкӱле чонны алза, сыннаң даа хомзыныстығ пілдір парча. Хаҷан пістің чонның азынаң орысла сӧстер сыхчатса, анзы киліспес ниме. А піди пос чон тілін кӧдірер ӱчӱн анаң тузаланарға кирек. Анда даа ол чітпес. А піди ле порастанзабыс, сыннаң даа піс осхас чайаачы кізілер кемге пасчабыс, ноға пасчабыс тіп сағынып, сынап та салых сығарлар, кӧңіллерде, ниме, тӱс сығар, іди сағынчам мин. Піс, пасчатхан кізілер, чонға кӱстенчебіс. Чоныбыстың ӱчӱн сіренчебіс. Пу чирібісті, прай пу ибірчеткен чирібісті, чоныбысты пасха даа чоннарға кӧзідерге кӱстеніп. Писатель кізінің тоғынҷаң тирии — сӧс. Аннаңар даа Андрей Андреевич Кызычаковтың тӧреен тілдеңер піди сағыссыраны оңарылыстығ. Чон аразында чӧріп, полған на чоохты истіп, чирнің сығын тартынчатхан ағас чіли тілнің пайын, хозын сизінче. Анзы аның пу синге чайап салған тоғыстарында іле пілдірче. Олох пістің чоныбыстың кӧйтігі чох хылығын, кізее паарсағын, чағбан чӱрегін аның матырларының омазында таныпчабыс. Позының чуртазына тӧстене пазылған «Акай» тіп улуғ чооғында мына пу кічіг Ноонып аалның сомнарын, чуртағҷыларын танирға чарир. Ана іди кӱс тартынча, кӱс алынча пос чонынаң, пос чирінең писательнің чайаачызы. Чиит тустох пазылған стихтарының пірсінде ол піди пасча: «Чахайах чирімнің хоостары харам кӧрізін ойнатча, арғы чонымның омазы минің чӱреемні хайнатча». Пістің чонның чуртазының аймах сариларын хоос сӧс пастыра кӧзідерге кӱстенче Андрей Халаров. Пурунғыдаң тӧлдең тӧлге киліп одырчатхан хоных оңдайларының пасти пӱӱнгі чииттернің сурығларына теере. Чуртастағы ол-пу киректер, хорылыстар, сын кізілер писательнің кӧрізі пастыра, хоос оңдайнаң киптеліп, хығырығҷыларны чуртас талайында орта чол табарына кӱстепче. Амғы туста тӧреен тілібісті, чон кибірлерін, хоных оңдайларын чуртаста пик орныхтырардаңар сурығ турчатханда, писательнің ол кирекче позының сағызы, позының кӧрізі. Писатель ол хасхаҷанаң чон алнына турчатхан кізі, чон алнын турысчатхан кізі. Пӱӱнгі дее кӱнде, Андрей Андреевич, пу пусхалыстығ туста, мин санағанда, пістің хакас писательлері, прай пасчатхан чайаачы ус пістің чонның таңдағызынаңар, уламох пӱӱнгізінеңер сағыссырап, айтыс пілбинче поларлар. Анзы орта. Мин сірерге чоохтаам, чайаачы кізі ол чонға пир салған кізі. Аның чонның прай ағырсымнығ киректерін, ӧріністерін чаачынға сомнап салча. Аннаңар, ну да, писатель ол андағ сағыснаң чайаачы тоғысха кірче. Пістің чоныбысха поғдархирға кирек. Хай саринаң ол пазымнығ, тоғысха кӱс. Хаҷан даа позының сағызын толдырарға кӱстенчеткен чон. Амды пу чылларда нимеге мин ӧрінчем. Пістің чииттер Ағбанда даа, пасха даа аймахтардағы аалларны алып алза, пос культуразын, искусствозын кӧдірерге кӱстенчелер. Чииттерібіс, анзы уғаа махтағлығ. Сірер позыңар пілчезер, хайдағ мероприятиелер иртчеткені. Ол прай пістің чоныбыстың кӧңні, аннаңар аны махтирға ла кирек. Піди сағынза, ам кӧрзер, ӱр ниместе ле пістің «Ӱлгер» ансамбль пасха хан чирлерінҷе чӧр пар килгеннер, а пістің чатханны хайди паалап чатханнарын исчең, хығырзаң, уғаа даа чӱрек кӧдірілістіг. Пасха даа чон инструменттерін. Мин сағынғанда, искусство, культура ол чонның сырайы, кӧріндізі. Аннаңар аның хоостыра пасха чоннар паалапчалар полған на чонны. Ам алып аларбыстар пазох кибірлер сарин. Кибірлерні пазох ла чииттерібіс чуртасха тирең кирерге кӱстенчелер. Анзы пазох ла ӧрінчіліг. Аның на даа хоостыра піс чон тіп адал поларбыс. Пасха чоннарның хыринда хайдағ-да пасха оңдайларыбысты, кибірлерібісті прай кӧзідербіс. Кибірлер саринаң піди сағынза, полғаны аалда, тадар аалында позының оңдайы, позының кибірлері дее пол парча. Ол кибірлерді прай чуртасха кир, мының алнындағы тустағы чіли пістің ӧбекелерібіс, пурунғыларыбыс хайди чуртааннарын сағамғы туста кӧзіт сыхсабыс, анзы анаң ох артых поларҷых. Ам, ниме, алып алаңар, чииттер хоных хончалар. Той-пайны идӧк иртірзелер, чахсы ох полар. А паза пу пала тӧрізе дее, анаң даа пасха, ниме, киректерді. Ам пу пістің хакас чонының хаҷанғы пурунғыдаң килген кибірлерін, хоных оңдайларын пістің пу чииттерге пиріп, пазох хатап ол чуртаста орнығып, мынаң мындар пик тамырланып, ӧзіп одырзын тіп. Вот, ол саринаң кӧр килзе, ол тоғысты пӱӱн кем паза хайди апарарға кирек? Вот, Андрей Андреевич, сірернең ол сурығ хайдағ сағыс? А ӧӧнде ол сурығлар ӧңірлерге кирек, чииттерге, сағамғы теен парған ол постаңнарға. Олар кӧзінделер, сағызындалар, аннаңар оларға кӧп ізеніс. А хайдағ даа полза, чииттер, олар постары кӧп ниме пілбинчелер. Улуғларзар айланза, чахсы поларҷых. Андағ даа, вот, андағ тоғысты апарарда, ол чонның, чонға, чонның, пістің хакас чонның прай тігі историязына, прай аның культуразына тӱге дее пиріп саларға кирек ол чииттерге. Ол киртініс, ол тігі сағыс чох, ол тоғыс пірдее апарылбас. Анзы орта. Мында хайди тудынарға кирек? Ӧӧнде пӱкӱлезінің, арығ чӱреенің, мындағ тӧріпчеткен, чоныбыстың тӧріпчеткен кибірлеріне, искусствозына, культуразына пир салза, анда ол кирек іскер парар, хайдағ даа полза. Аннаңар чииттерге ле ізеніс, олар сынап сағамны тың хабынзалар, орта хабынзалар, ол хаҷан даа тӱгенмес тоғыс. Андрей Андреевич, чоох піди парыбысханда, чииттердең айрылдыр парыбысханда, вот мин кӧргенде, сірернің сӧстеріңе пазылған пір «Чатханым» тіп сарын пар. Аның кӧӧн пасхан Герман Танбаев. Мин сағынғанда, ол уғаа тігі килістіре. Сірернің поэттің сағыс кӧгізін прай анда толдыр салғазар сірер. Герман Танбаев позы кӧг чайаачызы пол, позының хозымын ит салған. Анаң алдыра мин сағынғанда, пу сарынға поғдархирға кирек. Мин сағынғанда, сірернің сағыс кӧгізіңер ана ол сарында. Я, орта тіпчезер сірер. Ол сарында мин прай пістің чонның кӧңнін кӧзіт саларға кӱстенгем. Хай пірезі аны арса пасха даа оңдайнаң сағынча. Ну, мин мында піди хыза пас салып, кибеліске киптеп саларға кӱстенгем. Мында пістің ас-тамахты прай, пістің чииттерібісті, ну, кӱстенгем прай кӧңнімнең чоныма ох сыйлап пирерге. Мин алғыстапчам Герман Танбаевты, ол піди ол сарынны радиода алай сірер искірчезер, поғдархапчам. Кӧңнім хайди-да сысти тӱсче. Ол кӧӧн уғаа килістіре пасча. Сыйлығ сӱнніг чатханда, чоным ӱнін мин исчем, хурчанып одырған апсахта, чоным кӧңнін мин пілчем. Солазын сірернің чатханым, чирімнің тӧгілік суулазын махтаңар ӱнге ачым мин, тӱстік чуртастың кӱлезін. Астамахтың тоғын талғаны чазын чонға ӧскірчетіп, сухсунның артығы айранны саны чох малым пирчетіп. Сын нимес пе чатханы пістің хыстар кӱнне осхас, кем саба тир чатханы, ирлер пістің алып осхас. Сӧле чохта апсах чатхан кӱнніг Хакасия мині тіп, ырлазарына аарлығ нанҷым, читхір Хакасия минің тіп. Сӧле чохта апсах чатхан кӱнніг Хакасия мині тіп, ырлазарына аарлығ нанҷым, читхір Хакасия минің тіп. Сӧле чохта апсах чатхан кӱнніг Хакасия мині тіп, ырлазарына аарлығ нанҷым, читхір Хакасия минің тіп. Сӧле чохта апсах чатхан кӱнніг Хакасия мині тіп, ырлазарына аарлығ нанҷым, читхір Хакасия минің тіп. Андрей Андреевич, амды чоох піди парыбысханда, сірернің ам итчеткен тоғызыңарны, ӧӧнінде пу чазыттығ роман пасчатханыңарны тилерге хайди даа кирек тіп сағынчам. Хайдағ сылтағнаң, хайдағ сағыснаң сірер пістің чонның пурунғызынзар, аның историязына тееліп, пу тоғысха чапсынғазар? Мин пу тоғысха ноға чапсыныбысхам. Пістің хакас литературазында история хоос литературазы чоғыл. Ноға аннаңар. А піди пӧгініп алғам, историязы чох чон чоғыл. Ол хайдағ даа полза, пурунғыдаң сығара килче. Аның чілегелерін хайди даа таратча. Узаратча тирге чарир. Аннаңар историязы чох чон чоғылдаңар мин мындағы тоғысха теелібіскем. Ӧӧнінде мындағ сағыстар пар. История тоғыстары пістің ХакНИИЯЛИ-да, апарылча. А ол прай наука саринаң тоғыстар. Ам пу частығ чалаң улуғ тоғызыма тыыныбысханда, мин илееде сидіктерге учурапчам. Пілерге кирек, пурунғы чоныбыстың, улуғларыбыстың хайди чуртаанын, кибірлерін, хайди олар хылынғаннар, паза культура саринаң хайдағ чуртас апарғаннар. Аны прай хоостап, книгаға киптеп саларға. А кирек аны чонға киртістіг иде читірерге. Аннаңар наука тоғыстарынаң айғаспаза, хоос тоғыс пас полча чоғыл тіп санапчам мин. Олаңай ла пас алза, ол сағынып ла алған нимеге тӧӧй пол парыбызар. Андрей Андреевич, мында піди чоохха киліскенде, пістің кӧрігҷілернің аразында, мин сағынчам, хай пірезі ол сірернің романның ӱзӱктері «Ах тасхыл» альманахта сыхханын пілбин дее поларлар, аны пазылчатханын даа пілбин дее поларлар. Хысхаҷахти, ӧӧнінде хайдағ тема чарыдылча анда? Пу тоғызымны мин, ну, хайдағ тусха апарчам. 17, 18 вектің аразындағы тусты хабарға кӱстенчем. Хаҷан пістің чирзер, Сибирьзер ирмахтың чоны киліп, ниме, хайын сыхханнарын кӧзіт саларға, пістің мындағы орындағы пиглерібіс хайди хылынғаннар, оларзар кӧргеннер, хайдағ оларның аразында піди палғалыс пасталыбысхан, прай хоостап салза, чахсы полар тіп сағынчам. Пос чонның хылығы даа кӧрінер анда, хайдағ сидіктерге учураан, хайди олар тоғырланғаннар пасха чирдең килген чонға позының пос чуртазы ӱчӱн. Анаң соонаң улуғ туста, сірер, Алексей Михайлович, пілчезер, джунгарлар, алай ойраттар, пасха даа чоннар ол туста пістің хырғыс чонына хадылҷаңнар, чахсы чуртас пирбеҷеңнер. Вот ол тусты кӧзідерге сағыс минің. А піди сағам ічкі альманахта сых парған чардыхтарымны хатабох тоғын саларға сағыс. Позым ноға-да пӱкӱлезінең чӧпсінминчем мин ол тоғызыма. Че ол тоғысты хайди дее чуртазымда тоос саларға сағынчам. Кӱстен кӧрем. 97 чыл тустарына ол минің паламны тирге чарир, тоғызымны ах чарыхха сығар саларға. Кӱзім читер бе, чох па, но кӱстенерге кирек. Сынап мин чоныма пир салған кізі, позымның сӧзін тударға кирек. Ирткен тустарны, хорылыстарны сын харахнаң паалап пілбезе, чонның пӱӱнгізі, уламох таңдағызы оңдайлығ полары ікінҷілестіг. Хакас литературазында историяда полған киректерні хоос оңдайнаң кӧріп, хығырығҷаа читіріп пирер улуғ тоғыс андағ пар полары ӧріндірче. Анзы писательнің чуртассар кӧрізі амғы тустың пӧзиинең, синінең полар. Чайаачы тоғыстың пирік чолын пазары тилем кізее пирілбинче, ӧӧркі чайаанның таланынох полбас пол. Писательнің аарлығ адын ал чӧрчеткеннернің полған на сӧзін, полған на чооғын чон ситкіп тыңнапча, киртініп исче. Анзы пазох ла сӧс чайаачы устарның холында аарлығ тиріг полчатханын киречілепче. Пістің пӱӱнгі хакас литературазын, аның чуртазын, тиксі чуртазын, паза аның таңдағызын хайди паалапчазар? Пістің сағамғы литератураны алып алза, мин ӧрінчем, кӧңнім кӧдірілче. Сыннаң даа піс пу тоғыста алығ чоллар тілепчебіс, полған на пасчатхан кізі. Аннаңар пасха литератураның соона халбинча пістің сағамғы тоғыстарыбыс тирге чарир. А мынаң мындархы наа тілге айланза, мин ідӧк ізеніс кӧрчем. Ам наа пасчатханнар илееде полғлабыстылар, кибелістер, олаңай тоғыстар пасхлапчалар олар. Аннаңар ізеніс пар, хайдағ даа полза, сағамғы чуртаснаң тиңе халирға кирек. Аннаңар іди пӧгінчем, позымны ідӧк сарыннаң тудынарға кӱстенчем. А пістің литература пу наа кӱстер, кӱстіг ол хыстар килері кӧрінче бе пӱӱнгі кӱнде? Анзы килерінде килер тіп сағынчам мин. Че ниме дее ікінҷілес полыпча. Тіл саринаң. А тіл пілбинчеткен кізі хайди пазып алар ол пос тілінең. Аннаңар піди піс тілібісті улуғлабазабыс, хайди даа ікінҷілес пол парча. Мынаң мындар тӧл пазох ла пістің литератураны пӧзік синге кӧдіреріне. Ну, піди сағынғанда, пістің чииттер кӧп сағам араласчалар, пасчалар, анзы махтағлығ. Тохтағ чох, маңзыттығ ибірілче тустың терпегі. Кербенде тартхан чіли, чуртас айағ чох хатығ сыныхтапча пісті. Пірде кӧдіріліс, сині чох улуғ кӱс сыйлапча. Пірде таңдағы кӱнге ізеніс артыспин, прай даа ниме айа сабызыбыс, чуртир кӱннер пирче. Хайди идерзің, андағ ол чуртас. Анзы даа пу чарыхча чолыбысты аймахтапча нимес пе? Писатель паза тус, писатель паза чон. Ноо даа тустарда, ноо даа хорластарда сӧс чітігҷеде осхас полып, ыырҷыларына чиң турған, улуғ кӱс полып, чонны алнынзар кӧдірген. Андрей Андреевич Кызычаков, литературадағы ады Андрей Халаров, чайаачы тоғыстың саңай кӱс тузында. Хайди тидірлер, аның иң турыстыра, иң артых тоғызы ам даа чарых кӧргелек. Піс аның хоос сӧзінің кӱзін ам даа истербіс, пілербіс. Амғы тустағы ай-пораннарда кізі чӱрек парын тосхырчатхан чиис, олох литература, искусство, ах сағыснаң, ары холнаң тӧріпчеткен чайаачы пір кӱнге дее ундулбасха кирек. А чайаачы устарының хоос сӧзі чонның сағыс кӧгізінде сип парып, сыхтығ чирге тасталған ӱрен чіли, таңдағы кӱнде наа хулғалар пирер. Харамазып чуртас одын, чӱреемде ол тамыс пирді. Че тус чаны чох, пір синне алнынзар чылча килебин. Пос чолына піліне парча пір дее ниме ачынмин. Тигі тӧкпеске харасчам. Кӱнге